amupemphatu m'malo mwa ziphunzitsi onse aku sekondale kunena kuti bwana chonde malipiro okhawo kasalale kokhako takakweza nkoni mukudziwa kale mtonyoto ndomwe umapangitsa kuti zinthu ziziyenda kuti tikhayende chakudya tofunikira mtonyo kuti kagule mafuta kaphikira tofunikira mtonyo bwana taonetsetsani zonena kuti mtonyo omwe akwezako pang'ono kwa ziphunzitsiwo kuti mwina mwake tumwina azigwira mozipereka kumakambaso kuti iso ndeit ndekwabweratu mawu anyiwanira ati mtonyo pepani ati ndalama zimenezo ayi koma tifotokoze motere kunena kuti mawu ato ndi pa 5 January 2026 ndipo malingana ndi kalendala ya ku skulu ana akuyenera akhale akubwerera ku skulu komanso ndekuti anthu m'muzi ntchito akhala akubwererabe ngati official yoncho kubwerera ndithu back to business. Nawo chifukwa cha zimenezo boma linalengeza kuti pakhala ndekuti ndondomeko zoti onse amene ali ma secondary school iwowotu ndekuti sazikalipira ma school fees inde akuti khangati amene ali kuopeni kaya adzilipira sanalongosole zawo kaya abwerabe ndekuti ndi ndondomeko imeneyo leta koma amene ali ma day I think ndi kaya ma boarding sakalipira school fees iya munatsatira inu bwinobwino mmene akunenera makamaka inu makolo anawo. Ndekutsatira zimenezi kwabwera ndekuti munthu wina amene amayankhulirapo zomangolimbikitsa maufulu a anthu komanso kuyankhulira anthu amene ndi Albert Chakwamba. Albert Chakwamba wabwera ndikupemphano mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti aonetsetse kuti boma lakeli lachita chothekera china chilichonse kuonjezera malipiro a aphunzitsi amene wawa makamaka omwe ali ku secondary school kuti ntchito iyi ikhale ngati kuti yalongosoka. Aphunzitsi aja aonjezeredwe malipiro chifukwa chonoti akalonjezedwa malipiro ndekuti azigwira ntchito mozipereka kukamba zoti maziphunzitsiwo chidwi chofuna kutumikira Malawi ndali nacho kale kuphunzitsana koma chomwe chimachitika nchonoti maziphunzitsi aja miyoyo yawo imangokhala yokwiririka yokhayokha kumona mphunzitsi akungolowera pasi chaka china chilichonse sapita patsogolo enawo ndekuti kwaona mashati awo amene anatiphunzitsira tili ku Mulodza CDSS ku 23 uku kuti phunzitsatu kuyamba form 1 kumakafika form 4 akuvala mashati omwewo inde ife nkupita mpaka na ku college kubwerako nkudzapeze waja kuvala bezani mashati omwewo kumakumana nawobe akuvala be mashati omwewo tiye miyoyo ingotani ingolowera pasi kuona ana amene tinaphunzitsidwa afe kuona azathu enawo kuyendera zimagalimoto enawo chano mukuona mphunzitsi angokwiririka moyo wake. Nawo zimenezi ndi zomwe zimapangitsa zonena kuti amakambaro awo anonso pano Albert Chakwambawa akuti izi ndi zomwe zimapangitsa kuti aziphunzitsi asamalimbikire ntchito pamene pajabe fande lino sakuonapo phindu lenileni ya angopindulira anthu ena koma iwowo miyoyo yawo ndekuti sikupindula ndapezeka zoti asiya kulimbikira ntchito enanso amakang'ana mwayi m'malo amene muli ndalama ma private tumenemweti ende apapa zomwe zichitike ndi zimenezo zomwe zichulukire ndi zimenezozo zonena kuti maziphunzitsi wafara zonota ngati tikulandira kasalire kochepa skulu iso ndi yaulereso ndi ziziperekaso pa ntchito tani after all simunalipireso school fees ino apa ana ino simunalipire school fees kuli bwino ndeti ningopita mwina ma private mmene mukuoneka kuti nakulipira ndalama zochulukamo wautali ndekuti kuja service ikhala ndekuti yopoyira m'maskulu mudzana akulephera kuphunzira zolongosoka. Ndaonesese zonena kuti aziphunzitsiwa ndoti akuwezeredwa mtonyo akuwezere ndithu malipiro kuti mwina mwake azitha kuona kuti boma luli kuti panga value osati akutenga ngati kuti ife anthu ongopereka ma service otino basi aulere. Ayi zimenezo ndi zimene akukamba komana kuti zonsezi akungozikamba chifukwa chonena kuti ngati maziphunzitsi osalipiridwano malipiro olongosoka zikhozo sokonezanso programu iyi masomphenya apita Mutharika oonetsa zoti skulu ikhale yotchipa yolino yofikirikayi fande kuti kukapezeka zoti aziphunzitsi aja asamukamo m'maskulu mudza ndemutsala ndani ndekuti izi zikhale ngatinso zisakhudzidwe mwa njira ina yake
nkofunika zoti iwowa akwezeredwe malipiro azoona phindu pa ntchito yawo. Ayi menemo ndi mmene akunenera tingakambe zotani kodi. Number 1, school yo kuipanga kuti ikhale yaulere ndi chinthu cha mtengo wapatali. Koma tifotokoze apa kuna kuti school si yaulere. Maveseseti secondary school si yaulere. Apita muthalika sana apange secondary school kuti ikhale yaulere. Pamenepo tikuona ngati penapake it's misunderstanding. Apita muthalika apanga zonena kuti boma lizilipira china chilichonse chimene makolo amenera alipire. Mwana wina aliyense wa skulu azipeze kuti akulipiridwa ngati scholarship mwanjira ina yakilene chonse azalipirira ma school fees adzazalipirira. Kayande kuti zinayi zachitukuko zija boma lizilipira zimenezozo kukulipirira iwe nkupita nukangophunzira usalipira china chilichonse. Nde zingathe kuona ngati zaulere koma ayi ndithu akulipira ndithu boma likulipira. Mwayiona? Kani zaketu ndi zimenezozo. Nde school sizoti ndi yaulere koma school izilipiridwa ndi boma makamaka ya secondary school pamene ana ndekutino azikangophunzira kumene kuja osapereka china chilichonse. Chabwino school yoti itenge kuti ndi yaulere mwanjira yoteroyo. Pamene school yasandukano yaulere nde kuti quality ikhoza kulowa pasi. Mutengere example ya ku primary school. Munaona mmene kumakhalira ma primary school athu quality yake imakhala yapasi kwambiri mpaka nano anthu amasankhano zono titengana tapititse basi no ku private. Mwayiona? Nde pakhalanso competition imeneyo fa ku private aja azikhala olipira. Nde amene akulipira school aja akuyenera aziphunzira nde kuti maphunziro olongosoka maziphunzitsa akuyenera okhala olongosoka. Fande rakhoza kungopita kuboma kumakaphunzira olere koma asankhopita private ndi akuyenera alandire service yabwino. Ana ma private adzakhala ndi kuti akumalandira service yabwino kwambiri. Azipeze kuti akuphunzira nkumakakhoza kwambiri. Aziphunzitsa azikhala nawo chidwi ana aja kumalondoloza bwinobwino wezi kuti akakhoza kwambiri. Zinthu ngati zezo zingathedi kukhudza maphunziro mwanjira yoyo. Komabe ma primary school momwemo ngakhale muli mwaulere munaona kuti ana amapopolanso mmenemo. Ana amakhoza mmenemo mpaka na mwana kukhoza standard 8 ma okhaokha. Koma tunde kuti amaphunzira pa primary school pomwepo unanthoza zonena kuti ndi zothekaso kuti maziphunzitsi azikapereka service yabwino ngati mmene zimakhalira ku primary kuti pamakhala maziphunzitsi ndithu kuphunzitsa ana aja nkumakhoza school ili yaulere. Chimodzimodzinso nde kuti ku secondary zizikayenda motero. Chabwino komano kuti alimbikitsike anthuwa ndizati mafotokoza zidza nkofunikiradi kuti ngati pali kuthekera kuti akwezeredwe malipiro eti zingachitire ubwino chifukwa chonena kuti anthu aja amagwira ntchito yotamandika kwambiri. Dokotala ndekuti ndi ntchito ya mphunzitsi kuti mwana akafika pokaphunzira za udotolo ndekuti waphunzitsidwa standard 1 mpaka 8 form 1 mpaka na form 4 ndi mphunzitsi. Ndi ntchito ya mphunzitsi. Kaya ndi pilot zonsezo ndi ntchito ya mphunzitsi. Kaya ndi president amene ndi ntchito ya mphunzitsi. Kaya ndi nduna ndi ntchito ya mphunzitsi. Kaya ndi wina aliyense ndi ntchito ya mphunzitsi. Ife tomwefe ifeyo ndife ntchito ya aziphunzitsi athu. Amadamu Monje zatu kukaliyeka primary school nthawi imeneyo standard 1 standard 2 amatiphunzitsa ndithu ifeyo ndi ma products awo. Mwayiona nde kuti anthu amene wawa aziona kuti akugwira ntchito yotamandika phindu lawo amaliona nde kuti mumalipiro aja. Koma malipiro ngati ali onyenyeka nde kuti amangoziona kuti basi tifende ndi chonchito basi ndi chonchi mphunzitsi ndithu kumamphweketsa. Ndakatulo yomwe ija amayi anga anali mphunzitsi yolakatulidwa ndi mlakatuli Robert Chiwamba. Mukakayimvera ndakatulo imeneyo pamene mukamvetsetse kuti mphunzitsi amapanga sacrifice zotani ndi zotani. Nde kuti amwina mwake alipiridwe malipiro olongosoka zingakhaleko zabwino. Mbali imodzi yothokozako pempho labwino kwambiri ndikukhulupirira zoti ukoko kulikulu konde kuti akalilingalira bwinobwino ukoko administration azitsogoleri ukapita muthalika ndi timu yawo yakumbali ya education akalingalira bwinobwino ngati pali kuthekera kumenekoko. Koma anakamba zoti skulu iyi ndiyotheka kukhala yaulere chifukwa chonena kuti mabiliyoni ochuluka sadzipita ku State House ukapita muthalika kuti akawadye 67 billion sipita kwapita muthalika kuti akaidye
imeneyo mamutipire kwapita muthalika akozongopititsapo kayapititsapo kaya ndekuti 20 billion ndekuti no 47 billion yonse akuitenga ndikukayivunga kuyani ku skulu mukuti kodi nosingathandizeno kumeneko. Ndalama zilipo zoti zithandize m'maskulumo sivuto yayi. Ndeya pano tsopano skulu ana mukayiphunzira yaulere nde muzikapalaso magayi muzikaonenso kuti ndinu michabwa kumeneko kumakhala kusayamika. Pamene mwapatsidwa skulu yaulere kusapezekenso mwana wina aliyense ndekuti ali bize kukawedza nsomba, ali bize ndekuti kaya kukapanga chani, kaya ali bize kaya kukatani kukadyetsera abulu. Zimenezo ayi, tiyeni tithamange tipite m'maskulumo tikaphunzire chifukwa ndi yaulere. Palibenso zoti school fees itu palibe ine. Tapitani mukaphunzire ndithu skulu ana inu padzatu ndi key akuti.